Kumkikna Lamen Innkuan cih laibu pansan in ah Khristian Innkuan khenneu 26na gen nuam hi hang. Solomon nuntakna gen nuam hang. Satan in ah a ngimna a tangtun theih nading, Pasian kiang panin ah mite a kaihkhiat theih nadingin ah kitenna zang hi. Kitenna pen ama deih bangin ah a lungbet gawp nadingin ah kitenna pen molhtumin zang hi. Galhiam khatin zang hi. Satan in ah Pasian thumanna hangin ah i ngah ding hamphatna thaman cihte, nu le pate thu i manna hangin ah i ngah ding thaman hamphatnate, khansaunate thei mawk ahih manin ah Pasian in ah i thuman loh theih nadingin lampi tuamtuam zong a, tua a zonnate lakah a zat khat in ah kitenna ahi. Tua hi in ah Solomon in ah Pharaoh tanu tawh kitenna bawl hi. Milim biate tawh kipawlkhopna bawl hi. Tua a kipawlkhopna a kip nading, milim biate tawh a kilem theih nading, milim biate tawh vai a hawmkhop theih nading, a kigaldo loh nading un ah milim biate i tanute tenpih. Tua bangin ah Pasian nungngat mawk hi. Tua hi in ah bang palsat hiam cih leh gamdang mite kiang panin tuam om un cih Pasian thupiak, Pasian thukham palsat hi. Tua hi in ah Egypt kumpipa i tanu hong kikhel kha ding hi ve aw cih paulap pen mawhna bawl nadingin ah paulap gina, paulap kician, paulap kicing hi lo hi. Hong kikhel kha ding hi ve aw cih mawk pen mawhna bawl nading, Pasian thukham palsat nading, Pasian thupiakte man loh nadingin ah paulap kician hi thei lo hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi in ah Solomon zi pen hong kikhel sam hi ci. Ahi zongin ah Solomon in ah ama pilna, ama siamna tawh a mite a hut ding, a mite a kep ding, a mite limtak bitna sungah a koih ding hi napi-in ama pilna siamna tawh hong kimuang in ah Pasian i geelnate ama i thatang tawh sep hong sawm mawk hi. Pasian in ah gal kim le pamate tawh kisukha lo ding, kim le pamate tawh kinawngkaisak lo ding ci-in ah Pasian in geel in ah Israel mite bittakin kem ding ci-a a geel kawmkal ah Solomon in ama pilna tawh mite tawh kilem pualpual ding, kikhawl thei ding ci-in ah ama pilna muang in ah zi le ta in ah la in ah mite tawh a kikholh theih nading in ah a pilna, a siamna Pasian sangin ah muangzaw in ah ultungsak zaw mawk. Tua hangin ah siatna tampi thuak cihte i mitmuh ahi hi. Tua hi in ah tua bangmah in ah tulai Khristiante in zong Solomon mah bangin ah thu-um lote tawh kitenna in ah kha ngahna hi, kha thakmatna khat zong hi thei inteh ci-in ah ngaihsun thei hi hang. Tua pen paulap kician hi lo hi. Kha thak hong hi kei mawk hen la hi leh, tua in bang hiam cih leh amaute i kol awkna, amaute i thang awkna, Solomon mah bangin ah a thang awkna uh hi ding hi ci-in ah tuni in ah i gen nuam. A nihna ah biakna kin bilbel cih paulap ci hi. Thu-um lo mi ahih hangin ah biakna lam khawng kin vet vanglak hi cih pen paulap mawkmawk hi ci mawk hi. Tua hi in ah bang ci hiam cih leh Khristian ahih loh cih sim loh pen amah pen gen vang nading om kei, biakna lam kin mahmah bilbel, biakna thu khawng uk mahmah bilbel hi cih paulap in pen a kineih tawm paulap hi ci. Tua bangin ah paulap neih ding hi lo hi ci. Tua bang kitenna ah bang om hiam cih leh 10 lakah kua in pen hoih lohna lam manawh veve hi ci. Ahi hang khat bel hoih thei sa cihna hi. Ahi tua hi in ah thu-um lo mite tawh kiteng dingin ah tua 10 lakah khat a hoih thei vilvel sam pen hi sam ning e na cih ngam leh, tua 10 lakah khat a hoih pen kei mahmah hi ning ci-in ah na kiciam ngam phial mawk leh bel thu-um lote tawh kiteng thei hi teh ci-in ah gen nuam hang. Tua ahih kei leh bel a kua lakah pha kha ding cih pen bel a percent in ah tamzaw pah hi ci-in ah mu thei hi hang. Tua hi in ah kha lam nungtolhna a banban in ah tua bang a kitengte in ah nei in ah khat khit khat kalsuan un ah nungtolh tektek, nungtolh tektek, kalsuanna lamah nungtolh tektek, nungtolh tektek un ah a tawpna bang ci hiam cih leh thungetna nangawn zahtak zo nawn lo, thunget ding nangawn awlmawh zo nawn lo cih bangin om in ah kikhop cih that ah inn ah amah guak a thunget ding, an nek thunget a kipan, lup thunget a kipan, thawh thunget a kipan tuate peuhmah nangawn pen zahtak zo nawn lo, awlmawh zo nawn lo ci-in ah a lungsim tawh mang ta hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi-in ah a tawpna bang om zen hiam cih leh Jesu nangawn a nupa un ah nawlkhin ta uh hi ci hi. Dahhuai takin ah nawlkhin uh hi. Tua hi-in ah tuni-in ah tua teng gen nuam hi hang. Tha nong piak tohtoh man un lungdam mahmah ing.